Kumusta Bing? Siyak ti maestrayo, maestra Roma. Ti leksyon itayo itatanga aldaw ket dagiti na duma-duma nga sukog. Adata yun, ti may kapat nga lawas, ti may katlo nga quarter. Sakbay tayo mang rubibing kat kumararag tayo manpay. Apo, agyaman kami manen, ti may nga aldaw, nga iparabon mo kada kami. Sika apo tinangnang runa nga mangisuro kada kami. Kaduan na kami, ti leksyon itatabigat. Tinaga ni Apo Jesus. Amen. Kitaan kayo man, ti tiyempo ita. Nainit, naturo, naulap, na bagyo, pinaangin nga ta. Gusto, itakat na init. Kumansyon tayo man nga rod ubing, napauluan ti anya ti tiyempo ita nga aldaw. Naduma-duma nga sukog. Kumansyon tayo man nga rod ubing, kansyonon tayo dagiti sukog. Kwadrado ken nagbukel, kwadrado ken nagbukel, triangulo, rektangulo, marajamante maraiklog, marajamante maraiklog, marapuso, marabituin. Maminsan per being, kwadrado ken nagbukel, kwadrado ken nagbukel, triangulo, rektangulo, marajamante maraiklog, marajamante maraiklog, marapuso, marabituin. Mingan tayo dagitoy nga sukog, ken ibaga tayo dagiti naganda. Daytoy ket nagbukel. Ibaga tayo nagbukel. Kitaan nyo man ubing dita pagtaengan nyo, inya dagiti banag nga nagbukel ang makita yu dita aglawlawyo. Nalaing. Sumaruno. Daytoy ket sukog nga kwadrado. Ibaga tayo man kwadrado. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga kwadrado ang makita yo. Nalaing. Sumaruno ket marabituin. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga marabituin. Ti sukog na. Nalaing. Sumaruno rektangulo. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga rektangulo ti sukog na. Sumaruno maraiklog. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga maraiklog. Nalaing. Sumaruno nga sukog triangulo. Ibaga tayo man triangulo.
Nalaing. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga triangulo ti sukog na. Gusto. Sumaruno, marapuso. Ulitan tayo man, marapuso. Kitaan man ti pagtaengan, inya dagiti banag nga marapuso a makita yu dita aglawlawyo. Gusto. Ken sumaruno, maradyamante. Ibaga tayo man, maradyamante. Kitaan man ti sukog nga maradyamante no adda dita pagtaengan yu bing nalaing. Dagiti sukog, ulitan tayo man nga ibaga, nagbukol, kwadrado, marabituin, rektangulo, maraitlog, triangulo, marapuso, maradyamante. Dagitoy dagiti naduma-duma nga sukog. Dumngeg kayo matlang kadi ubing, sungbatan yu man nga rod, daytoy, itodo ti kapadpada na asukog. Ayan na ti kapadpada nga sukog ti bola. Nalaing. Ayan na ti kapadpada nga sukog iti biskwit. Kwadrado. Ayan na mo ti kapadpada nga sukog iti ulaw. Maradyamante. Ayan na mo ti kapadpada nga sukog iti pakwan. Triangulo. Dagitoy nga ubing, itudo tayo ti kapadpada na nga sukog. Anya ti kapadpada nga sukog, idaytoy nga building. Rektangulo. Anya ti kapadpada nga sukog, dati nga lollipop. Marapuso. Anya ti kapadpada na nga sukog, daytoy nga iklog. Maraiklog. Anya mo ti kapadpada na nga sukog, datoy starfish. Marabituin. Nalalaing. Bing. Kaya nga rod, ti 3 stars, ta sumumpat kayo, ti gusto. Maminsan man pa'y nga ibaga tayo dagiti na duma-duma a sukog. Dagiti sukog, nagbukol, kwadrado, marabituin, rektangulo, maraitlog, triangulo, marapuso, kan maradyamante. Gusto ubing. Ibatyan kayo ti aramiden yu dita pagtaengan nyo. I-drawing dagiti na duma-duma a sukog tinalinis nga papel. Agyaman na kanyayo ubing ti panagdengdengagyo. Sapay la kumata ada na sursuro itata nga aldaw. Kasta nga rod, hakikita tayong tumanen ti sumaruno nga video lesson. Agyaman nak! Bye!